SDPO ni saktwi o mum mwchwngjaknai boni yago. Next. Mun kom sura. Joto pal khai guri laiyo. Bazar committee ni president bo thangdi. Tabuk phita rana thangwi tongo. Pal khe joto yapha khulum laidi. Ma Durga ke! Jai! Ma Durga ke! Jai! Ma Durga ke! Jai! Ngo tasini mun, kumui, sokpai rani ijo, ijo bai riksa. Jotono no i sanja jorani kha kaham yapharo. Ang belai kheno tini ro manjak phaimani bagwi kha bai khuk bai roni je committee ni sodosyo rokno invite khlaimani bagwi ang sanja jorao sir no phone khaikha je, "Sir, nwng phainani kok phainai de?" Hwnkhe norok iro taklai de prothom. Prothom. Taklai 2023 o norok Ma Durga ni ashirbad ni bagwi, mwtai ni bagwi ayojon khlaikha, abo belai kaham wngkha. Karon ekta elaka o, bishes khe Potichori elaka bo toru, iro mani thani thangkha je Potichori kaham wngthu, agami din, din din poriborton wngthu, change wngthu, jotono kaham khe tongwi, hambai jotono. Hwnkhe tini o nukjaknai je kisa misa drinks ba nwngjak phano wngmano, abo bul buja buji wngnani sombhabona tongo. Abo norok khwnani simi jate joto tuk mansak 15-20 jon kaham khe volunteers jate best thepainai, mane pujano control khaina bagwi kaisa anurodh tongnai. Tei kaisa jemon norokni bisingo bo jate ekota khe, mane jate committee ni bisingo committee kwrak wngkha khe puja kaham khe lainai hai se. Omono nukjakgo ta. Ar committee jodi, committee ni bisingo jodi thik kwrwi wngkha khe puja mane ulot pulot wngnani sombhabona tongo. Karon abono parani puja norok mililaini khaidi khub naithok khe. Je ang simani sak nairano, bo kintu bibhinno dhoroner bibhinno motamot. 1500 Khristabde thite chengsajago. Bahai khe chengsajak? Age kintu onek jona sao raj raja rok khaio. Onek jona khaio, mane Bangladesh, tak to Bangladesh wng thangkha, aphuko undivided nini Bharatborsho tongmani, aro jomidar rok khaio. Abono 1500 Khristabde o. Tarpore tai kaisa kok tongphio je, bono khe okal budon se hinjago. Chwng khe Basanti puja khaio purbe. Chini raja rok bo khai thango. Kali puja bo khaio chini raja rok bo. Dhannomanikko sal chini o se khaio bo. Bo mondir sthapito wngma onek swkang. Jehetu Ma Durga 10 hat, 10 anon. Bo sabono osurno bodh khaika, Mahaloya theke prak kale bung phaika. Osurno bodh khaika. Thik raja ni bo, Rabon ni bo 10 matha, bono bai khe painai, o mano bo khalai rika, mai khalai mane puja khaika, okal budon wngkha. Kintu asol somoi khe Basanti puja se chini je. Prokrito pokkhe, aye deba hougra rok. Naidi, chwng mwtai khaima mane tamo? Chini bwkha jekuno mwtai bo chwng biswas chakhai khwnungna nangnai. Chwng biswas chakhai jeta niyom wngthong ya to abo niyomno chwng maninai nangnai. Chini taklai sinjo klai thangkha chwng manya, danga klai thangkha mai manya, na khajna je marinai, age chwng ri se riya. Hini bachalaikha, sao bachakha Guru Ratnamani. Chini kok bai swijak tongo. Chini parani Ratnamani raja bai buthai langkha. Tai kaisa bacha langkha neta Dosrot hinwi rwchap laio hakhe na. Rwchap lai khna bwle hai kheno. Joto jaga rwchap laio hai khe. Tam bagwi naidi rajani birudde ang kok saman ya. Nitini birudde saman se bo. Chwng khe o bwthwini Tripura bai ni Riyang bai de, borok to raja jat no. Borok no obo sa. Haino hai joto yapha kholai de. Ang doli rinai Durga ma ki hinya no joto joy hinlai di do. Durga ma ke. Durga ma ke. Durga ma ke. Belai belai no hambai joto no. Sari kaham. Joto no hambai. Sir, phani. 3000 borok kothai ya. Phani, ei, borok, kam phani. Tala gai. Mani ba. Khatang thoka sir. Tonglai phai do, norok joto chwrai rok. Chwrai rok mwkhang nango do. Chwrai rok mwkhang nango. Tao juta. Nobomi phainai ang do. Oh, sir.